Nanda Vata ki City Veni Raturala and a radio Bulandua Vata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatabai.
Ia be italiana lua taura nei bola bukan dina sa pasirawa. Nanda sere mandani kua sa tika buro kina nda be bukan maruta kia na mataka indai ni bola benaka ni Andra kia sa bukan rusuka na taka tongo Santa Rosa di sa sibina ba en bitu na miniti ia na bukan bina benaka sengai sibina tini kendua na bitu na miniti en koroturanga mai suba en na mataka ni kua. Tau makatiko nan raki, itukutuku nan raki ang alala boka binaka na iduru-duru di wanga, rauna bi tosayaki, wasa-wasa, binaka boka lebu na bi ngarabi, na bi bale nimbula, na bi itukutuku ni mata ni tuo, na bi bonua ni bi ngarabi, bi kor nibuli nimbula binaka na turanga na maramanggas nibuli, ngarabi boka binaka ni tabi na singa indai, binaka boka lebu ni sati ka burawa, na nonda iwasin ni ngau nango, na nonda bata-bata keau, kei na radio bulan dua bata San Francisco kauti kenda bata mai. Duine takin dana marauta kana itaki ni singa ni kuana itukutuku na nonda bonua na itukutuku ni ngito kena itukutuku taleso menga i bakalanga uti ngani nonda be baka marauta kena sere. Dola bina tupo sauturu dola bina dola wakanda tikungo Paul Mall tabakongore. Ya, sakana bula peni rokondiba, pinaka lebu peni rokondiba, rotungo nani sebu kea, Olivia Nangoro, Steringoro, Mositi, Maina Bay, San Francisco. Mai panua kandina, Arnayandra, Rato keretiku main na buka maruta kina ilaw-lawango John Tui, o Junior, o Tamay Bala, kay Williame, binaka buka lebu na binanong mayan tabi kinta bakitiku na singa lebu indai, en ngauna binakango, ninonda bata-bata menda sema tiku kina, kanu itakin nindau magana singa ni kua en beito soaki be kemne beito soaki ngoni sala ni kangaroni en buku ni lawan ngoni sala ki ira rabatiko so na en rasa adu tungo en be bono eso en rain rabagitiko baleta na wenganga ni be bo matini takera satiko na kanda na visa be rain rabana be bono eso singemi ne dau bolitaki ka bembiu kikina na wainganga di bebo mateni tak sati ngona kene tukutuku na ngirongo dini tukutuku na nonda bano na be sai burabura na loma nindua na ua maingo na tini karua na kaloko na ngau na mai viti na lima na kaloko na ngau na eke Santa Rosa ni mbula na ko eu reida tiku endo na sere tikongo usangani ongirongo do bombo teri sere makawa ia rabaga boi era be bukia katoka na kenandau nandau ni budu na be sere ralangata moni boka maruta kenane buli manrai mai na wai kama mai ngau na atu lo mai viti Southside.
Isa leo mangandali. Senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tuna senga tiko ni driver se senga ni waka motoka kanda u dren na te tu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nung ni voliboli. Rawa sara. We tartar ngayani na taliboni diwan 21 saibarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni voliboli ena kenangona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwan 21 saibarua. Erto ngarap talangan ikanalay waka suburi ani nanomu yaya. Mai na nonderto stoa kina nomu mate ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongo na vima maniono kina vitu ene kawani bugululu we kemandawe California. We mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemandawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode ene Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vatamai. JJ's Food Shack. E tigo kedi kina na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doito na bundi nan dalos e tabioka. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kina coleslaw. Wee!
na karitoa sa wadha badina na kini kanakana. Kaya tiko talangan na to specials and loma ni madhawa. Daw tamba na Facebook na doy ni tiwa yan na bani manray pai kay na bungatale. Gawin na JJ's Food Shack, View Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talangan rito dilibo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Girit-rito sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundo limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Tao kilangin sa banua. Kalem samba si kalawani pulumu sana kabuta. Kalau sambu lalawani ngaula na may gawin na seni kaula masana kuruma. Dalay burubura sabura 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 burumabua. Sabura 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 burumabua. Indine asame sama sumaki na mekin na ruwa sana ruwa diya. Iau banua rambeta. Suka ni meke usando muda. Lawa ni meke mesa suka. Ya que me sasuka. Ya bundu ako amauwa se buni mano baka tambera. Sindi basi bika basi ni manu wa bana se utana uwa na bulu kula. Sabura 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 bura mauwa. Sabura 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 bura mauwa. Lindi na ya se me sama songo kina meke ni ruwa sana rongo dia bura. Isuka ni meke usando bula binaka JM na boha tola bina maseki bina balevun jina maseki lana ko dalevun itambua alitia tu wakawa yandra binaka ni yandra bula binaka bono ni borongo tu mai kina ena mataka indai mai banua kandina arana yandra krea na sere retumba una numitale tunga kina o John Tuio Junior tamai bala ke Williame to bula binaka bula bana katawa ke borongo saratiko mai bola tanga ne sam bongile butu na bono ni kua ya era borongo tiko mai na kanda so en radio bulan dua bata San Francisco di kau di kanda bata mai o tuwa saturu o roto na ilaolawa do borongo go o Libiana goro steering goro na ni sebu kea mozi ti karto salo lama tuani mai da Bay San Francisco
Pinakapole puna parongot ko man pala ni bula lagot ko man tukutuku na pala ni bula suba na pala ni veile wai talenga suba pala tabata kara mga rorongo taletunga tos ko na veile wai ngo sanga sibi ko na tinikandua na tinikawalu na miniti nga una tiko ni zakataka sare rendo baka ng biloti sen roni moli se dom boy banga tagitiko pinakapole boy kemni na satiko na veilonga ni tabioka na longan dalo na ite kakanan raun rau pinakapole puna ngumatua pero ni baulutu so bukina bagalelai na isau ni kakan na bolita kira non tabono ninda sa te ngana kenda se pagaibi pinakapole puna sama tiko maindra kay rongo itukutuku na tinikarua na ngauna viti Santa Rosa na lima na kaloko na kabisinga ni singa moniti andai pinakapole puna sere pinakapole puna ibaga marutaki pinakapole puna ibaga tangi kina bulan-bulangan ni non sota na singa pagaungo na radio bulan dua bata kauti kenda bata mai San Francisco ni sambula vinaka. Somebody nanu mamai vale nimbia le
Satangamu ora vasua, satangamu, tangamu, tangamu, satandola, tandola, tandola, dola, dola. Ole ia iare, ole ia, oia mera totoro. Back in Donongu life insurance policy? Laka kira ni tutana katil kabitu ni akostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kabi nga ya kila maga nga ya sala ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera paling lain. In time sarang amai. So ang kali wara ka tala tunda wara ko. Ko tunggo. Au sahalo ko dengo kamu binaksa. Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa e walu van dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai, o ya na wasa e walu van dua, tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe. Yanra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy, simpambakaw. Ngay way dala tu kinambat. Koe serengan kori, sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko.
Kaya kitusan ng berata ni baga singalebu, kitusan ng gali baga kabi ngaya ni kina. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu siya baga kabi, baraw tayo ito baga manggosang gay totokan na buno ni kana. May namenda to with unity, kanay baga singalebu siya baga kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabuteke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Grabe ni Divine Group of Companies. Dola man na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendran beka nang wala ni kibal ni lote na buko ni oso-oso pakadada ka? Sendrak-ndrak kita beka na itos-tos nimbula, kuha ni lenga sinuing gawa-gawa. Nana maki-mai kina programa waro taki, may vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu banua. Rwag na bima manyon na kabini buko lulu bay Kemando ay California, bima manin duwa na singilewu ni lotulewu bay Kemando ay biti, and a radio bulan doon wata San Francisco, may kauti kanda wata mai. Nanonda wata-wata kay sitiweni raturala. Hello,
Oh, Rosiloa. Mai tabu tana buni yang goi ona. Na wale buna waronga mai induan na itukutuko waraka tikongo. Au sepanga ngara tikongo e lo mai suba ruan na bulang i rausa tiko bulikina. Rosalaga mo na muani madao. Au baka sangara i rau tikongo. Tuana ponua ngo rau na kunekina rau lamata na era sarasara na turanga na maramara yang beta tikon na bani wa suba. Era baka sarabi rau tikon na leurua e rau bulang itungo na koro turanga. Langona rau kunekina oni nagai sarabi rau ena baka lelediani en radio bulan dua bata ena singalebu en daindai. Bula bina kalitia tubakawa bula bina kamela ia lutu nambiau ni andra vaseba saru mana kiwai. Tuala bina rigi. Sa bono ina iba nakatuyan yan na bingarabi. Rambaw na numitukin na abeyokan ni taudoko na koro nabotua me nadula. Aung gibila yung batiko na nabotua malakati kain rola. Kay tabewa dola bina te vita na turanga na David's Place dola bina na barono mai na singalebu ni kuwa. Kay iratu na ilawalawan ni Saturu. Orto na kalasi walundua ni nandi district school old scholars rasogotiko ena bulango okosita ne karua sanga bulu katulu ni singa wanu ini binakotoya omosese marabo wanu ini binaka na Bay San Francisco ira talinga na ilawalawan ne kelerambale tola bina mata pula binaka na kere-kere lago tiko maingo o ira sara-sara tiko nga mai ira tukuna rabola tiko mai ira sara-sara mai na Cook Islands na tukuka ni bula binaka se akabi tiko ni singa moni tibe kemuni ni bula binaka na sema tiko mai mai batuanga sara-sara tiko mai kino Ratu Samisoni fotofili kena nona bubale baka kina San Francisco toko bole katia ungango rau waro rongo tuku mai kina na biwa tini ng gase wata kay na rendining gase na wasa-wasa lomani koro panliloto Silver Street suba orogo mo de bada kay anak koroin raung bula benaka una isi nambose wano ini benaka tuku ay na bengarabi na singa ni kuwa riti ko yani na nonratu serena ilaw-law ni Marika nga ta sekatoni makausar na serengo na Saliman wata kirto na ilaw-law ay na Golden Dragons suba.
JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka bitki me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalo se tapioca. Na kakana boka langi me bakana steak boka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha babina na keni kana. Kay tiku talangana non to specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bugatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dilibo yang may Santa Rosa, may ato sarani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundo limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back in do nungu life insurance policy? Nakakira ni tutana katin kabitu ni akostita na 2022 o sangirta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kena maga ngaya salah kumana check. Sangat tali ni biara, sangat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So kan kali warga tali tunda warga. Kau tunggu. Kau saya lo bengo kamu bilang. Iyo, o ya sargana buna, e rau sarra, sa tiko na pepa se senga. Bula vinaka se tobi mate. Kambani duan-duan kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa e mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai. O ya na wasa eva walu van dua tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra naita. Kita sili katalau mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan badi kata-kata pinakasar tunga toboy simbang bakau. Gai wai dala tu kinambata. Koe serengan kori. Sono ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Dina to zoko. Keba kitu sana berata ini bagai singelebu. Kitu sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau baga singelebu se baga kabi, e baro te itu baga mango sangai to toka na bono ni kana. Mai na menta to identity, kena baga singelebu se baga kabi me bakana baga sekera. Na sui, ike te buteke roro baga lolo ke na vida tale. Gira ramo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo dua Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamani vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo dua Orange Street, Santa Rosa. Nanonda bata-bata ki City Veni Raturola.
Sota isa tabalegu Ni mai bulidi tu ake musere Akana numi kuni sota Tawalo kudidi nasara There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Groove into the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Groove into the rhythm of life. The leaves
tuku na nonda vanua. Sa waserua na itoni veisanga na palimendi e viti. E duana kene wase liutaka o inia seru i ratu. Ka liutaka na karua ni wasawase o Ioane na ivalurua. E kaya na spika ni palimendi ratu na inga malalamalabu. Ni sabagan deita kina tikinongo ve ratu na lewe ni lawalawa ni Fiji First Party e liu. Ni berninga e maimboko. E ratu lewe rua sanga bulu kaono. Karatou sa tiko kede na itoni veisanga sa wase ruango. Na imatai ni wasawase en lewe tini kaono. Lewe tini kaono na lewena. Kana liutaka o inia seru i ratu. Na whip o tone o samate. No na ibuke o kitan lal. E karua ni wasawase e ratou lewe viwa. Na kene liu o Ioane na ivalurua. Na whip o William e Naupoto. E no na ibuke o Alepate Tuidolo. En dua tale na mata na palimendi e nanga iwagan deitaki ni oti na beibangangai e waga e duritiko e na Fijian Electoral Commission. Ia e kaya na iliu ni palimendi speaker talenga na turangana tuida kaura tu nenga malalamalabu ni dondonu me rawase boga binaka na mata ina be komiti ni palimendi tiko na komiti lalai na palimendi ia be rauna itoni be sanga i ruango me rauna ngai wase boga binaka me rawa ni ndamata taki boga binaka na lewe ni bonua e na be mosaki taudoko e boga dori e na palimendi. E rasaya ren rapakiti kongo na obisa en be bonua e so uang bimbi en be bonua ni laka ke na koroso so babalangi me rayan rapa na be kauyaki ke na bolita kini wainganga en na iwasawase na deba e boga reita ki maikina ni rakune so na itambangone ni rawabo ki boli e nandua na bonua ni be boli e Laudala Beach e ni rasala ki bangangai sangai kunekina e ndua na dhaurabou ka tangana tiko na rauni kaumandu e singemi ni marijuana. Mai na boliku e besukina e ndua na turanga e boli takatiko na wainganga na marijuana ka laki edo sara na wakasangangare na na vale ngai kunekina ni vida na yolo palasitika rauni kaumandu e kunekina. E na numi ka singemi ni marijuana. Sa wawa tiko birato novisa na turangango. E kane buke ni commissioner liwa indriu ni ibunga era sa singemi tiko na ngaunango karana buka sangarai belaki edo na bangangara na non rabe vale kasa solietiko na iboro turangani visa me dangangarauni e na be bonua e ratiko kina na ilaolawa e rando wolitaka ka be botaka na wainganga ni be mateni taki. Kinangito na arto e mai na singatambu na non da daurobo da ungito lewe abitu kirto na ngone lewa ka sama ibarita ka kina o Jerry Tuai na kapitani ni timi ni daurobo e na Tanoa International Hotel e rato baga i dilikina ni sabagarita ka na nona baga binabinaka e na be maroroi ke na baga tulewa binaka e adu tiko e na ngauna ni non rato ngito mai barani se na Olympics e kayo tuai ni sabaga binabinaka takira na dawe baga tabulidi na man India ke ira na lewe ni timi e na non rasasanga mera maroroi na dhorobo bata ke ira na non rabe matabu vale. E kerebe bosoti o tuai, nerto sasanga ni mani rawata mai, na metali koula erto ala ki tango maka. Ia e bagarai takatiko na nona baga nui benaka. Ve ira na dhorobo nanga imuria ni na salango. Mera na baula ki wala taki biti talenga e na Olympics.
ni na ua sivisara na ibaga tangende ngito laki baga rita kakina. Sunday kotonga na baga tulewa membaleta na Kornivuli mai Tabeuni na Budalevu Secondary School ni sa ratu baga lutumi mai na ituba ni final kasana baga baga edoringo veira na isongo ni ngito ni Fiji Secondary Schools Rugby Union. E baga rita kima ni ratu boroka na lawa endo na yabu ni baga bulewa ni ngito ngo karto sana baga lutumi kina mai na kota final na timi ni Budalevu ngo na timi duan nga mai na buliku. Basi karao mai na kota final na be Kornivuli lebu sana susomita kayani na Kornivuli na Nambua Secondary School. O Nambua sana susomita ki Budalevu. So na kawai so na bagaleleo ya mai ni sama i bagalutumi ngo Budalevu. Ni baunduanga na Kornivuli mai na buliku sa tambe rao mai ngai bagalutumi tali. Ya erto kaya na bagalesi ni non reisongo dingito na non dangonivuli. Dirto sa murianga na lawa ke ne abu ni bulewa sa koto. Membaleta na sot-sota ningitongo na Super Deans veira na non dangonivuli. Ibagan deta kana tikinango sabi na da mua na bunibola ni non reisongo ningito. Sa ngarai na ibaga sala baga lawa. Membaleta na tikinango sa maninde ini sana lutu na Kornivuli yung Budalevu Secondary. Ni sa susumita kaya ni na Kornivuli may Nambua. Kibanuatani ni sa otitongo diwa na singa na sot-sota ninggito ni Bura-Bura na Olympics may Parisi may Varanise sa liutiko o Amerika na wili-wili ni nona koula na siliba wata kay na barasta. Na wili-wili ni metali sa lebundondo tiukina o Amerika na ngaunango ni sa tinikadiwa na koula 2.5 kawana na siliba 2.5 kawana na barasa ngai tarabati ko ni na itutu ni nambarua o China tinikadiwa talenga na koula ye tinikalima na siliba tinikandua na barasa orto ni tauke ni rara o Varanise e toka ni katolo ni tutu na tinikarua na koula tinikabana siliba tinikawalu na barasa ka kota na tutu ni kava o Australia e tinikarua na koula ka tinikandua na siliba walu na barasa na gito indai na bagai dorikin na vitau didi lande kau vanan rau na mita veira na dorobou na vitau didi lande kau vanan rau na mita veira na ngonelewa wataki na tembetaki peleti veira na dorobou e bakakina na ebe CCV lande kau veira na marama kei na vanan rau na mita na didi bagai wase na hits veira na ngonelewa ruanan rau na mita veira talenga na ngonelewa na bagai duri talenga kina na veita wanga bagalada sena takia kei na wanga lalai na nrua mera na veitau e wakakina na sota na veitabi na table tennis veira na turanga wata keira na marama e tukutuku mai Vanuatani sa nabagarau kadiba kingo o koea e na tu na tutu ni buke ni presidenti na veindingi mai na ilawa na Democrats be buke ni presidenti be Kamala Harris kebaka sa dingitaki e na bulan November sa bula saratiko nango na bunau ni veindingi mai merke kana bagai dori na bulan November na kalima ni singa ka rasa mga nui tiko na may songo mga politik na Democrats na Republicans kaya na Liberals ni na rawa ni Tosobinak na non rawa ka tumata en winding-dingi sa roro tiko maingo ya bagay adoran na ituba ni Bengarabi ni bunau ni winding-dingi ni Democrats o Harris Kamala Harris
koe ka ibuka-buka tuku ni presiden dia nanga go kan no itagitiko ni rawan ni na ganga na no na ilaw na Democrats and na bin dingin go kinan raki daw magatunan raki na bulot to kana tokalu deba na sona ngauna kan na bia tatamba na sona ngauna na rangi takalia sing ni na ibu roni rangi koua na anu lalai na non tabanua en bata toka na bong en saba kilatok en matakan daindai arau toka na bana kaloko lima na kaloko na batanin raki biti ya bugarita ki mai ni nambula toka na deba sona ngauna na bora na waswasa en raki medo na singabu kelulu ni mataka en dau makanan raki ka na bakaki na kena itubaki dena taun beka banga una nauda singa toka na bua suva na usori korobo userua na mosi na itasiri na dolo ke tailebu bakaki na sana ora na sana ombua na toka lau ke maduata wata ke ta kaunrobe na sana lau wata ke lo maiviti na bakakina pebu no tale so patambata bongi ien raki mama da non da bonu ombula toka nga na deba ke na toka lau deba da bia wara toka na wasawasa kore nan raki na non da bonua viti na itukutuku ni ngito na itukutuku na non da bonua ke na bia sai bura Na nonda bata-bata, kay City Veni Raturla. Noise. Isa kuya.
que dono nunggu life insurance policy? Laka kira ni tutana katin kabitu ni okostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kabi ngaya kila maga ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni pera, sangat sarangan ni pera paling lain. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongko. O sa ro dengo pambilaksa. Iyo, o ya sargana buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula vinaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa e walu van dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai, o ya na wasa e walu van dua, tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinagasar tu nga toboy, simpang bakaw. Gay way dala tu kinambata. Koe serengan kori, sonong ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kiba kito sanang berata ni baga singalebu, kito sanang gali baga kabi ngaya ni kina. Na Orange Lounge, katalaw buka singalebu sa buka kabi, e baraw tayo ito buka manggo sanggay totoka na buno ni kana. May namenda to identity, kanay buka singalebu sa buka kabi, may baka na buka sakera, na sui, ikatabu teke, roro buka lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Bingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na walang kaloka na mataka, kina walang kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Nungu chisu nungu banua. Dorongo na vima maniono kina vitu ene kabuni bugululu be kemada we California. We mani ruwa ene kabi kina tolu ene singalewu ni lotilebu we kemada we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogondhe na Radio Mbulando vata San Francisco, me kauti kenda vata mai. Nanonda bata-bata ki City Veni Raturola.
Matewa le na wasota kaliwaka tuna o da veneu na tolona. Ratou i mga maruta itu kina na matai lawa dau venga rabe na tamata ni bisa mai na soba. Yo sau ngai tora raongo. O rau o pakasangara i rauti kona le rua eda mai na muani madawa e na korturanga e suba. E rau kuneki na rua na tabuto e rau satu e na lomani tombo suba. Are wara i da tongo na ken rau i tamba sa vakau rao mai sa mai vakau le steleni ve ke moni saraba na tabuto rau lewe rua. Rau mai i wakayangataka na maravunin raki na tombo suba na muani madawa i bungasara era ve talanotak era laki o sota tunambani ua mera wakasaraba na nonro i buki na tabuto i ruango e matali ang baletani au sangani kilana i uti ni ngaune se bau kune kina na tombo suba endo na tabuto au nanuman ni rakilati ko na itau keni tombo roto mai wenganake mai na makala ia na muani madawa e rau sa kunekin e rau se toka bolinga e ado mai na singa moniti be ke munin kando ni sendoni e tungo na singa moniti bimbi e na vanuango Santa Rosa mai San Francisco na tukuka bakakina na be bono taleso e rau se tiko bolingango rau se do iri bolingana lo mani tomba na tobuto i rua bulange mai na korturanga i suba na muani madawa karo se tiko bolingango bata ke kenda. Veangana i tuku matanin dabu e matalia menda be talanotaka na korturanga ke wakao ni tiko kina. Ala ko ni suba be ke muni na ngai sasanga tiko ni na kabimbaga ni kua au sanga ni bagandeta ka sera una tiko sasanga au sanga talangan sekila tiko na ngaunango na raki ta kalia da bai wole butiko ngo se ditu na mati na baka tauki na non ro durule stalinda beta ke baka romani sasanga bule ni kina ke baka senga ya na tiko na bebu ke unita kan tiko na bebu ke me raula ki boka durumi boka vinaka na lomani tomba ka durian ni ki wasambula yana tuku nga e kurni tuku ena non da banua ena singalebu indai o rau na non da bulangi rau tiko bolingo ena korturanga suba ena tomba e rua na tabuto ka sanga ni madala rau ngole mai vei ngalo roinga ni rau sa kamburaga tiko na wai ena lomani koro suba ena lomani tomba kara saraba tiko e bunga sara na wekanda era bulangi ani ena koro turanga ena tuku lekalek baleta na non rau ya do mai na bulangi ua mga madala taka tiko ena iteka buni non tanga una ena singalebu ni kua ena radio umbulan dua bata e kauti kenda bata mai ena singalebu en dai pinaka boka lebu e ado sartiko mai San Francisco ngona kene tuku kila ni bunga na kene talano e tu ya sombe karna gale talano taka ena koro ki mami samu e rongo da sareningo e Santa Rosa ena itiko liu ni venga rabi ni radio umbulan dua bata e San Francisco. Saya tu mama lura, sekal bulan
JJ's Food Shack. E tigo ke kina na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalos e tabioka. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha babina na kani kana. Kay tigo talanga na to specials and the lomani madawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manray pai ke na bunga tale. Go na JJ's Food Shack.
View Valley mo Billy Jane Street, Santa Rosa, California. Karo talangan rito dili mo yang may Santa Rosa, may hato sarani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundo limon. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back in doon nungu life insurance policy? Nakakil na ito tayo, nakatil kami ito ni Agustita na 2022. O sangir ta kasarabiri ni tauna. Kami nga ya, kinamaga siya nga ya, salah ko man check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarangan may. So, ang kaliwara ka talaga tuntawaran. Kuwertong ko. O saya lo bengo kami binaksa. Iyo, o yasar nga na buna, raw sara, sa tiko na pepa se senga, bulo binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa yang baki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu va dua tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. Oya na wasa eva walu va dua tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe? Yandra na ita. Kita sila katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy simpang bakaw. Ngay way dala tu kinambata. Ko yang serangan kori. Sono ngono santa pinakat serangan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ni baga singalebu. Kita sana gali baga kabi ngaya ni kina. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu siya baga kabi, baraw tayo ito baga manggosang gay totokan na buno ni kana. May namenda to with ti, kanay baga singalebu siya baga kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Garabi ni Divine Group of Companies. Dola man na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Nanonda vata-vata, kay City Veni Rotorala. Songombula.
Ya binakabole busar binakabole bunasema tiko mai pex board there ni mbula binakaniandra kay nakatiko mai nawakandango ni rungu tu nanraki ana korturanga e suba mai viti angonga na home and living and the supermarket and the market e suba bula malek akisi tukana ngui balu bula binaka ba nu ni binaka taletu ngani na bingarabi kei ratu na nomui lawa be ili senimbua randini talatala e waila kei kelera na buni sarabi tale i saurara mili totou mai waila e nausori. Pinaka bole wakisi na sema mai bata kei rona kuru tai gua nanggangi ni suka sara mai lautoka. Sepesa na ulumatua bula binaka apenisa mua besi no aseni loli o gora bula binaka tiko ngango na aseni nondo tu tiko ngo ni bula binaka ba nu ni binaka tiko yani ngarabi tabi na singani ko asin magala yan rambongi beka binaka kebaka na sa bola ka tokongo na on nakaloko boy tini kawalu me ono e Santa Rosa ke munina yan rambongi de sarere bola ka tiko ngauna ni beto swek na buku ni taka sala niata ndi kawa ra borongo tiko ngango en ve bono eso ko tamai na lo baga dengu ke nambula binaka io binaka bole busala binaka bole buna sema mai William Maxwell bula binaka na Florida Keys West binaka bole buna sa sema rot ko mai na singale bu en dai telo ramboila na Rakua Street. Oi, bula binaka telo olote bata kei nangone leo vaje bula binaka o se bata kei lui turere bororongo tiko mai na skele bu endai bula binaka Rusty Junior Zangindono tu nangin dendeng kay rongo talando mo muni iyo ke muni talanga na butu fam bula binaka tay lebu no seniloli iyo bula binaka tunga gora stanga kiringa ni bula binaka peletan ni mai tungo Amerika wa binaka bole na sama tiko mai gora onu ni binaka tiko na daga kenai tabi Lucy B Tanoa kere tiko ni be Lucy K Lela o Lubu e Santa Rosa e San Francisco. Au ia toko mandaikia me duana no muni bota nongu i tala noa na tebani dangi kei nalabani mai kandabu. Nikokania, nilole
karau na daka kekiva. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda tō kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tō na senga tiko nindreiva se senga ni waka motoka kandau dren na tō beto seaki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nung ni voli. Rao sara. We tartarangayani na taliboni diwa 21 saivarua. Merto wakarotaka katalada mai na nung ni voli ena kenagona totolo tuatua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan 21 saivarua. Erto ngarapatalangan ikanale wakasuburi ani nanomu yaya. Mai na nonderto stoa kina nomu mate ni katumba. Dan rembeka na ngola ni kibalilo tena buku ni oso pakadadaka. Sen drakin tembeka na itos nimbula. Kuo ni lenga sinui gawa. Nana maki mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rongo na vima manione na kabini buku lulu bei Kemando e California. Vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e Viti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. JJ's Food Shack. E tiku kete kina na kakana boka biti me bakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo si tapioca. Na kakana boka malangi me bakana steak baka eloka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kanakana. Kay tiku talanga na nono specials and loma ni madawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manray pai kay na bungatale. Gora na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundo limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda wata kay City Veni Raturala. Pura-pura,
Pina wale muna borong tu mena singele wenda indai. Totoka nan raki na korturang ai suwa era kaya mai ni do makatun raki bebi rungurungua. Ya na tukutukunin raki en bale TVT. Do makakotorutu matalenga fayaksha malele ko nga spora tukoa. Lucy B Tanoa kereta le tunga be lela lubu e Santa Rosa ke San Francisco. Ni bula benaka gora bula benaka. Ke sale daka lo maeni. Lex Guillaume Boila bula benaka ke rawan ngain dua na ibota sere sa kuenga anta sa ibota ke de nikina. So era sanga ni tuku mai era sara tiko era sema tiko mai weekend na bebo no andu era tiko mai kina. O era na tiko mai New Zealand mai Australia era tu warong tiko mai waga mai New South Wales era sa dua na kana tuku ni bata o koembe ka rauku ne tiko kina na bulangingo na madongo na muani mada o tala no taka tiko na nonru tiko na bulangingo na tomba o suba dembale tembaga na bata na depa ni nonda bura era sa toso da ke mai kina na nonda bulangingo karo sa mai toka sarango en loma ni tomba irua sangan madala runanga ilesu en ngona daba i anda boga vinavinak ni rawan ni anda mai sarabi rau boga boga leka toka na nonda bulangi balet tiko baka na bata ia bina boga le buna sema tiko mai Lex Guillaume Boila bula vinak rambau na numitele tunga kina na daka lautoka bina boga le bu na Swire Shipping lautoka raka mai toka tunan raki na esa sabara mundre malu toka na dangi ki mami sanga ni dala tana bata-batongo enda be matakan donu boga binaka kalunga tana daka de singa ni kuat tania la tabua bula binaka bata ke nox mbali suba gore na nonda bota en singa lebo inda wara kana tuku na nonda banua Ni makarorongo na lewe ni veio sana leu te kala na takamana ubia tuguna enduana waga wanga bakaloda akila ile butu e vitira ramana nona soko sesera kaloni wasa soko sese boli e wasa tani etolu amada Sanabia uela ni wasambura esengana rere sena ya lobasuka ondana ngone angolala eruana bula biuko bala umera tongole yanu maila sana mekono meraidi kete beisemanikau nonra taula kauna numa koia uni samadala oti beka mai obalau ekilai rawa kanilu ilevu nonra toa Bakalo amanante lai pura malo ilelei eduru iwasamula adiri lama kusoni uani dilava tua bula sili sebu amba mana rua roma maina sere maina dreke na batua sereni waka umaile bukasa litunikuwa utunaya kavi
se mori na wanganda mani nei tieke morisi ana dala beka na wawani marini mai bokodi na siti bikiti ai bolani soko ni no zawasatani na kolonia bici Nambia uelo mani rosa bula Esengana rera sena basuka Eondona ngone angolala Eruana bula bula Kini nongu serena isole ngonei Sengana lotu mai viti mera tombula ebe Ai lala malebu kina malo ilele Osa mode Enda sota mula Kale mai viti Sambula vinaka, na itukutuku e na nonda vanua, sa wangande itaki mai, ni sa rua tiko na iwasawasa ni Tony Vesanga na palimendi mai viti. Sa rua tiko na palimendi, na iwasawasa ni Vengarabi, veira na lewe ni palimendi mai viti. Dua na iwasawasa e rato lewena, rato lewe diwa ka na kena bo e rato toso kina dua tale na iwasawasi me rawa ni rawa tana iwili rua sanga bulu kaono ve rato na mata ni Fiji First and din ni sama imboko din na isongo ya o rato na le rua sanga bulu kaono na mata i liu and Fiji First e rato sawa se ruango tini kaono e liu takao i niar seru ratu na whip o tone usamate no na ibuke o ketan lal na keni karua ni wasawasi rato lewe diwa e liu takao i oane na iwalurua whip o William e Naupoto ka no na ibuke o elepate tuidolo e na numi ni rato na wase waka pinaka me tautoba tana i wili me da matataki tau dogo tiko e ni na palimendi kena ve komiti lalai. Sabanduri e so na tiko ni andra ni tambada bagani visa e na ve bonu e so me baleta na tarovi ni wainganga ni ve bonga mateni taki. E wasa na deba e bogari taki mai kina ni rato kune e so na dorobo ni rato wabo kitunga boga ve Italia e na duan bonua ni veibo lia na Laudala Beach Estate. Ngai tomboki na endua vei rato na dorobo emba ki rua sangabulu ni tiko wā na iolo drauni kaumandu ka singemi ni marijuana. Ene wasawasa na boliku endua na turanga ya besu baleta ni akune ni boli takatiko ka veibo soliaka na marijuana. Sangele ki boka sangarai na kena bo ina nona vale ngai kuni telenga ni ratiko mai kina e so na imbini rauni kaumandu kasa tiko kina ve irana visa na turangango be banga ngai kina. E kaya na ibuke ni commissioner liba indriu ni rasana boka sangarai bangu matua o ire singemi sekilai ni rabagaitavi na ragadakango ni volitaki se be mbiuaki ni wainganga ni be bunga mateni taki er sangaraba tikono visa na tikina kinangito arato e duma ina non daungito e na singatambu ngone matai ni lesu mai arato non da dorobo lewe abitu batakina ngone lewa
mai wagarita kana kabetani ni timi ni Daurobou, Jerry Tuai, ni ertu baga bina ka baga lebu. Na be maroroi ka na lewa matau, baleti rato, na Daurobou ertu laki vengarabingo, kartu sa lesu mai parisi mai barani se ke na metali siliba, ertu rawata mai kina. Kai o Tuai, ni kanirarawa, di sasang ni rawa mai na kouler tu na numa merto laki tango maka ki warani se ia nui taka tiko ni rananga i muria ni sotale na Daurobou e ua sibidake me rananga i lekin reta mai na koula kibiti na gitongo na timilewe abitu sabagan dita ki beira na Daurobou era gito na timi ni Budalebu Secondary di sarasangan ni rawa ni ratu ng gito na quarter final. En dua na bagadwalka ratu abaga dore ratu abang gitora en dua na ngone ka sangan ni register en na ratu timi. Sama ni solikin na ratu itutu kina nambua secondary meratu nangai laki beso somitakian ni na quarter final ni soto ngo. Kaya na bunibola ni songo-songo di Fiji Secondary Schools Rugby Union o mua-mua sabi nada mua-mua ni rto samuria mandangan alawa kartu bagan deitak ni sana sangan ni raw ni bagay tabi na korni bulingo may nabuli kundi na era luleba kayso na kena sa lutungo na korni buling may budalebo may tabi uni kaya baun dua mandangan na timi may nabuli ko sambaw duro rawen ya arto kaya to sanan dito ka nga na non rato bagat tulewa may banuatan ni and sota ninggito e baga duriti kong go may parisi may baranise sa liundo tiko Amerika e nangaunango na tinika diwa na kula ruas sanga bulu kaono na siliba ruas sanga bulu kaono na barasa tarabatiko e na China tinika diwa talenga na kula e tinika lima na siliba tinika dua na barasa rato na itau ke ni rara baranise rato toka e na itutu ni katolu e nangaunango e tinika rua na kula tinika bana siliba tinika walu na barasa watake i Australia kawati ko yani tinika rua talengana na kula ia tinika dua na siliba ka walu na betali barasa bai banuatani e na numitiko e na maraongo sana ga indingi takakina na nona ibuke na marama ka tutiko e na itutu ni presidenti e na vindingi e na bulo November ka bambauti ni sanarawa ni indingi taka endua me rauna tuwata me keni sosomi na itutu baga vice president mai mereke e na vindingi sa roro tiko mai sa deitiko na vindingi na bulo November ka bauti ni duana vengati vinaka na vindingi na mbakingo na isongo-songo baga politiki e tolu raton liberals na Democrats watake na Republican sa sangatalitiko e nikina o Donald J. Trump na presidenti baga dengu kinanraki daw makatoka na itubaga ninraki era baga itaga na kenan daw may nandi ni sangani bisa ubole bunan raki daw makatoka rungu-rungu na sona ngauna ya baga itaga talenga mai ni raki benak bulat toka na toka lau deba na sona ngauna kay na deba kana daw makatoka na itubaga ninraki mai biti na sa may nanronga na buwa suba kay na usori serua bakakin na barabi kay tailebu na itasiri na buwaliku kay tailebu na sanora na deba kay mbuwa na tokalau kay madwata kay da kaunrobe na sana madwata na sana lau kena beya tuyanu bukarita ki may ni daw makakotokin na nanraki bono mamada bakakin wasa-wasa na non rabi sokoya kinangonin daw kay na wanga rabi toso ki wasa-wasa na non da banua turanga kay na maramang gor na itukutuku ninraki na itukutuku na non da banua na itukutuku na bisa ibura-bura wata kay nanraki na baleti kenda na singa ni ko
Nanonda wata-wata ki Siti Veni Raturala. This is how we handle the patient. Era kere bunde, era bunde mai. Nei bakatang samme mela vaki mai. Na tolona somos sabiru ai. Suingi ngele ngele sua malu mai. Chebe, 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 chebe. Sekana imbe, ena levu di sebu. Toa mai be e mai sebu sebu. Tolora era satu kingeru ngelu. Kode itale me kira ubengelu. Rekeila baka mai. Kera bunde, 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 kera bunde. Au, samo dengai ke. Mai, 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 mai. Nasongo mbula, nasongo ndai. Ulangi biwe kani toso mai. Imba meti kere kere taki mai. Gai gai tona singa ngai ndai. Suka mana, nambo sengia sana. Sa sevana vaka sama. Lirandu ile suangone marama. Sengambawa meda ko balatarawa. Rekeila baka mai. Kera bunde, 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 kera bunde. Au, samo dengai ke. Mai, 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 mai. JJ's Food Shack. E tiku ke vikina na kakana boka biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi na dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana non to specials and the lomani madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manrai pai ke na bungatale. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Girit-rito sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundo al limon. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono life insurance policy?
ka kira ni tutane ka tin kabitu ni makostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna kabi ngaya kila mother ngaya sala ko mana check sengat tali ni biara sengat saranga ni biara palinai in time saranga mai so ang kali wara ka tala tunda wara ko tunggo o sala ro dengo pamilaka Ia, o Yasser Ngana Buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula vinaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lomni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai. O ya na wasa eva walu van dua, tolu walu lima. E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda tō kakana. Leika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tō na senga tiko ni driver, se senga ni waka motoka, kandau drena na tō beto seaki, erto sa tu wakarau na Divine Pacific Food Mart, mai Sacramento, merto talaveani na nung ni boli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwan 21 saivarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli na kenangona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwan 21 saivarua. Erto ngarap talangan kenale wakasuburi ani nanomu yaya. Mai na nonderto stoa kena nomu mate ni katumba. Binaka wakalevo na daw sema tiko mai. Binaka wakalevo na daw aseti ko na nonda to vata na Radio Mbulando Vata San Francisco may kauti kenda vata mai. And the sabo like sarnia dawayani na walu sangabulo na undolo na kende wili ni matabu vale na Radio Mbulando Vata. Ia wili sar me wakatoto vata taki kina kende wili na ngwane toke and avea say pura. Do na like, do na share. Subscribe talaga Mike na Radio Mbulando Vata and na YouTube. Radio Mbulando Vata San Francisco, Mekoti Kenda Batamay.
E lolo mai na ua sa tata bora vasua. Bula vina kana buka rongo tiko mai na singele po indai. Wa wa madala taga tiko na non rau tandu mai na bulangi rau tiko ngo e na lo mani tomba e suba. Sa singa vida toka ngo. Na non rau ledo mai na tabuto. Ka rau buka diri tiko ngo e na tomba o suba. Mua ni mada o rau sa lau rai. Sanga ni madala na ngau na rau duru mai kina. Ya rau sa mai wabo ki boli lo mani tomba rau mai sarasaran bek. Se rau bukarita ki rau ngamai. Di rau sa tiko boli na non da barafi. Iyo kilani libu sara tiko na baka sama na buka nananu sa tiko ekea. Te soy na numa me buka muri rau tu na ponua rau le taka sakina mbaleta na iau e tiko bi rau. Ia anda bawa bina kani i rau mbau bisau taka na i rei ni tomba o suba. Ralagoa ni kina na turanga na maramar le sarasara. Ratu en bati ni mbani ua. Ra sarasara tu ni en lomani tomba. Me baleta na non rau ngande boli. Na koro turanga na tobuto e ruango. Senga ni matata boka binaka baleta ni adoba tiko na mataka inda i rau si tiko bolinga. Senga ni matata boka binaka se nina rei di rau tiko. Beira era kila na i boka rau ni non rambula na manu se na boka iwi na dende ni non rau tiko na koro turanga ni mbera ni rau sasangaya ni ki wasambula. Senga ni madala e rau sese se rau ngande ngā mai rau le stale. Ia ke baka na bina katina be ibuke o enui takatiko ni na rau ni rabe ibuke na matai bole wai. O ira na matai bole wai ni obisa. Ke ira taleso me rabu ke rau me rau duru rau eni ki wasambula. Ka rau le wakuria tale na non rau ilagolako. Yo ena i tukutuku mataninda buinga na mua ni madao. Karo se tiko bolingango na tubuto ena korturanga i suba. De rau sa nangai ngolemba ka ni rau sa reiza ng tabeta. Karo sa sangayan ni ki wasambula. So labi na nox mali suba. Bukano ini binakatiko eni na bengarabi may lautoka. Binakabukalebu maseki serasa ini seru. Matangali alipate mataitini. Binakabukalebu na binanumi tumay na singalebu ni kuwa. May wetong manibotatoka. Kaya nandun na turangan niyo bisa, sermaya sotia, ni sa bulasak na ngasya kau ni kuila waliluti sebesi. Bula binakan witagan ni bula binakan tiko nomuniada na andaw ni solo na ser nilutu, na waliluti sebesi. Wano ini binakan tiko yan, kina bubale, kaya na nomunita biningarawat tiko na singalebu inday, binakabukalebu na besi komay. Ilaiti at tamaimbeka, Tai, dolabina. Fiji Runaway, bulabinaka kini bili ametonga, do sa bulabinaka makare se tu eningo Griffith, New South Wales, may Australia, nandomo ni inonda sota, kaya nanonda veto mania na singalebu inday na radio bulan dua bata. Si Baniolo lume, dolabina, wararongo tiko mainda na raw na turangago. Lolo ma binakatuan ni kemuni ke ilabeti binakabali besar na sema tiko mai na singalebu inda na daba na ruwa na kaloko na ngau na Santa Rosa na vitu na kaloko na kabi. Ni wasoti au tuongu wararama meu sereta Elisa, Elisa,
La serene yo vini mbele na mau kir tuna dau ni ndele se tura. Tala no ni no na biu mai berato na ulu matua me la kitea na tampani kau sabo ka toka ya takituki na ulu matua. Na ya sana umbua. Bula bina kalabeti mbale suba. Vakahan ratiko ya ni raidha una numatiko ni ratu na basika. Mai waga New South Wales. Pinakabuka na pingarabi, pinakabuka o tuana maraman tuana kere la ko kumengo endo randini tonga alofa do lapina kai tu mai ko ya hilayali na rai bina ni le musote sin madale nongu senona na zamen chukwaya pinabalebu randini tonga saron lakwen me so ni tu mai me sa lubani pinakabuka na bina numiti ko mai ilai tiana nga umbula me nakatau oi saro tamoni sanga tukuni laurai go endo nanda uni misini kilailebu ena pale ni wales na FBC ena do na ngauna sala ki bokan bula sarati ngo mai parks New South Wales ba no ni benaka ni tagani sanga sotin lebu na bata tau na lebu to bu na lebu ba no ni benaka tukayani stino to kona mai okalandi mai New Zealandi bata ke Joe Raikanawa pinakabuka lebu na pingarabi pinakabuka lebu na pinanumiti ko may nasingal lebu ni ko doon na muni bata doon matanga na sere may pakalangaw ni nonda sopa na kabinday E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengarabi, o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko ni driver, se senga ni waka motoka kanda u drendre na te tu beto seki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nong ni boli. Rawa sara.
we tartarangaiani na taliboni diwa 21-2-ono-ono-6 Merto bakarotaka katalada mai na nungni voli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan-2-ono-2-ono-6 Ertong garabatalangan ni kena lewak suburi ani nanomu yaya. Mai na nondor tostoa kena nomu mati ni katumba. Nungu chisu nungu banua. Dorongo de na vima maniono kina vitu ene kawni bugululu we kemda we California. We mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemda we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongonde ene Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. JJ's Food Shack. E tigo kena na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doito na bundi nan dalo se tapioca. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kanakana. Kay tigo talanga na nono specials and lomo ni madawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bugatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dilibo yang may Santa Rosa, may ato sarani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda vata ke City Veni Rotorala. This is a journey into sound. Ai talanoa ni atu lo mai ke na kena vei atu anu na vei ndela ni abu. E panga madala taki en radio Mbulandua vata San Francisco kauti kenda vata mai en daindai. E mbula vina ka gora. Io sabi na ka sa bole ka tiko na vaka. Re sa bole ka tiko ngo voe rusa ngabulu karua na miniti me vitu na kaloko e ke Santa Rosa. Ke tosona vaka e sa boanu ine vina ka tiko eni. Rato kere tiko mai na vei tinani o mada seni loli ke rauna ngone
e nono tō ngande tiko boka leka e Santa Rosa, mera tō sana Lesotho le Belize, e Central America, and madhua mpaka mingo, na wale uwe numita le tiko ngani we rau whane, seniloli, pata ke i Gora. Ara tiko ngore Santa Rosa, baka rau tiko ngona lai job, kusa, baka totoleani. Na wale muna pina nui mai ka istota tale Gora, na wale besar. Da sema tiku mai ena lo mani dona ngauna leka mai ngona i ulu tanga ni tukutuku ena nonta banua ke na vea sai wura nan raki bale tikenda mai viti ena singa le wenda indai ke na singa ni mataka di sabo tokongo i rosanga bulu kan duana miniti me ruana kaloko ena ngauna mai viti ena nonta sota tiko ena bata ke au ena singa le wenda indai. Me volia back in do nungu life insurance policy? Laka kira ni tōtane ka tina kabitu ni okostita na 2022 o sangir taka sarabiri ni tauna. Kabi nga ya kira maga tu nga ya sala ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So kan kali warga tera tunda warga. Ko tunggu. O saya ro dengo kamu binasa. Iyo, o yasar ngana buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai, o ya na wasa eva walu van dua, tolu walu lima. Doyan Robina kana marama naita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra naita. Kita sili katalau mande na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinakasar tunga toboy, simpang bakau.
ngai wai dala tu kina mbata. Koe serengan kori, sono ngona santa bina kat serengan akenta kakana. Dina to zoko. Keba kitu sana berata ini boga singelebu, kitu sana gali boga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau boga singelebu se boga kabi, e baro te tu boga mango sangai to toka na bono ni kana. Mai na menda to identity, kena boga singelebu se boga kabi me bakana boga sekera. Na sui, ike te uteke roro boga lolo keina vida tale. Gira ramo klana menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo dua Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tambari ni Vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo dua Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka na ngola ni kibal ni lote na buko ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos ni mbula, kuwa ni lenga sinui gawa. Nana maki mai kina programu waro taki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rongo na vima manione na kabini bugu lulu bei kemando e California. Vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei kemando e viti. And a radio mbulando wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. Nanonda wata ke siti weni raturala. Bula benaka sa wasairua na ito ni Beisanga e na palimendi. E wakarita ka na speaker o ratu na inga malalambalabu ni sabangan data kinatiki ng gobyerno na rusang ulo kaono na mata e na Fiji First ni sama imbokodi na isongo-songo ya e rato sa toki kina ito ni Beisanga na iwasawase ruango. Dua na iwasawase rato lewetini kaono ka liutaka o inia serui ratu
Nana whip Chone Usamate, na deputy whip o Kitan Lal. Na karua ni wasawase ratu lewe diwa, e liutaki ratu i oane nei walurua, whip William e Naupoto, deputy whip alipate tuidolo. Nui take ni ratu sana wa sei boga pinaka. Na mata tau do kongo e rua sanga bula kaono, bera tu lei boga duru matalenga, na vei komiti e so e ratiko e na lomani palimendi me rawa ni rongo di kedekina na ndomonda na lewe ni vanua, and dan dingita ki ratu yani kina mboselawa. E boga reita ki mai na dona i tukutuku ni rasa e andra ki tiko bangu matua na ovisa i na ngaunango, e na vei tolo ni ngauni sala ke na vei korni dadaka, e na nonda vanua. Me baleta na enrabi ni wainganga ni vei boga mateni taki. E na i wasawase na deba, e a lau reikina e sona daurovou, ne ra wabo kitu e na duana vanua ni voliboli e Laudala Beach Estate. Ka lau reita lenga ni e duana daurovou e mbaki rua sangavulu. E kune bua na i olo rau ni kaumandu ka singemi ni wainganga ni vei boga mateni taki se marijuana. E na boliku, e besukina in duana turanga, e boli tagatiko na wainganga, ka besoli akatale tiko nga. E na vei vanua e so e a besu maikina. E nila ki lauraina no na vale, e tombo talenga maikina, e so na i olo palastika na rau ni kaumandu. Kasabagang bauti ni marijuana. Rito sa tiko berato na ovisa na turangango me bangangai. E kane buke-buke ni Commissioner Liva Indriu ni sa ngangado saratiko na nona tu vengarabi na ngaunango ve ira singemi ni ra bagayang ataka se ra ve soliaka tiko na wainganga ni ve boga mateni taki kasa soliendo na iboga ro ve ira ke de na kune ni rabagayang atakatiko na wainganga volitaka se ve soliaka era na sota kaya na rarabisa ni lawa. Kinangito na raya mai na nonda daungito e na singatambu sa mai bogarita ka kina o Jerry Tuai na kabetani na nonda timileo e abitu ki Parisi ni kanirarawa ni ratu sanga ni manito kita karawa mai en dua tale na metali koula ia erto sarwata na siliba erto sasolia na non rato ingo kasama i boga bina ka beira na boga ilisi e na be maroroi ke na boga tule wa matau e rasota kaya mai Parisi e na sota ni Olympics ka rato sa lesu tiko mai kinango e boga rita katalenga o tuai ni raonga sara na bengarabi o era na dawi boga tabulidi ke ira na manindia ni timi e na nonra beibu ke beira na nonra lan matabu vale na dorobo kanira rao ni sini rao mai na koula e nuitak e ni nangaindu atale na sota imuri sana rao ni ratula kinreta mai beira na dorobo era sarabatiko ng gitongo kara na bia bakuria na nonra ilagolako ng gito kina Olympics e na bia say burbura e bagareita ka Kamala Harris na ibuke-buke ni presidente mai Merke ni sanarawa ni Dabuya tak na ibuke-buke ni presidente rauna tuba takaya na Democratic en binding-dingi na bulan November. Rauna bengati takana itutu ni presidente ke Donald J. Trump na presidente bagadengo e bagarita ka mai ni sa betalano tiko ke reso me rawa ni ra mai betomani karabala e na tutu ni buke-buke ni presidente e na waswase ni Democratic e na bulan November ni bagai duri na binding-dingi sa bagarita ka mai ni daw magatiko nan raki na nonda banua na atulau na atulo mai viti subano sori e tailebu ai ado kina sanora na sana e tolu me na boliko da kaun robe mbua ke maduata
ka bakakina nanronga na moira ke vitilevo nandi lau toka ke imba bakarita ka mai ni endina ni nambula tiko na sona ngauna na toka lau ke na deba ia bakarita ka mai ni raki mamada na raoni taumbe ka na uda na sona ngauna na sona banua ia na dau makota ni tu bak ni raki fayax ama lele ko nganga sporat ko ane at motero tuam kwengor ni tukutuku na nonda banua pe banua tani ni tukutuku ni gito ke nan raki Nanonda wata-wata kay City Veni Raturala. Sabu-sabu amai bale otoyani enalewane abetani so anga una wanga ine meraba asuha irauni bota masuha merwai ma arurugina Pina boleh besar nandu tu mana single lebu indai sa lolo matiko yani na mulo house mai na mulo mai na waka nandi bukan ini pina katiko yani be kemendo na single lebu indai ki kemunike na sema tiko mai na nondai wasini ngau nongo pina boleh kirau sata taweke anu ita katiko na nomuni bula benaka ni bula kalunga tatiko Bina ngana binga rabi indau magatuna kenan raki entara sota kaya indai andara ngai sota tale ena tini kandua na kaloko ena singa lebu ni mataka nonda ngau na ibiti ena wana kaloko nonda ngau na
e ke e Santa Rosa. E na no da sala ni kakamura ki ngona mbula dua wata. Radio mbula dua wata San Francisco. Kauti kenda wata mai. Di samode. Nanda Vata Vata ki City Veni Raturala and a radio Mbulan Dua Vata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatamai.